Inilah bocah itu. Halo, Je. Aku. Halo, assalamualaikum. Gimana, Pak? Nyaur. Aduh. Oh, ngantuk capek. Ah, sawak, oh. Biang ni, ya. Kok demam malam ni, ya. Oh, capeknya. Oh, iya. Oh. Nyaur. Apa dia? Asing ni. Mana ni, Wan? Tak tahu. Kemana budak itu? Kita dulu. Ini lah nyusul kita. Ini barangan. Aduh. Ai, ai, ai. Oh, iya. Kenapa balik? Apa dia, Bang Sirat? Apa dia pula? Pening pala, pening pala. Aduh, apa ya itu? Kau dari mana? Bak kami dulu. Oh. Ah, main futsal. Muncul, muncul. Futsal? Tak konsentrasi aku main. Ngapo? Banyak pikiran. Pikiran? Iya, aku nak curhat kamu galak dengar apa? Demi kanca bae tu, dengar kan? Kau galak buat? Ya, apa ni? Cerita galak dengar ya? Curhat apo? Nak curhat, dengar kan? Nak curhat. Oh, ini dia nak curhat. Oh, iya. Oh, nak. Awak betak. Apa lagi dah? Awak tak mau gitu lah. Apa pipa ban duit? Allah. Aku curhat dengar kan ni? Ya, curhat apa? Ngapalah nasib ni kah? Kita galak orang tandak. Nah, bukan bagian. Orang galak kita tandak. Nasib. Nasib. Aduh. Belum jodoh. Eh, iyalah. Aku kan ada. Siapa, siapa? Betina. Betina? Iya. Wah, kau ada bulu jantan. Kau galak jantan apa? Laju lah, Mak. Tak ada. Ah, aku takut ni dia tandak. Ngapo? Ah, tak pacak, udah kita gelak. Hah? Udah kita gelak. Udah kita. Iya. Ai, siapa? Ah, kanca kita gelak. Emang banyak kanca kita. Kalau belakang. Ini gala. Ini gala tu dusun ni. Kamu setuju lagi? Ya, siapa dulu? Dah. Kanca kita. Ah. Kita galak berjalan. Siapa dah kanca tu? Namanya Iis. Ini Iis, ya? Iya. Dah. Inilah pendapatmu, Bintang. Pendapatmu mana, Bintang? Aku cocok pacar lima lah, kan ada. Oh. Awak mana, Wak? Awak? Menurutku. Iya. Bawa air untuk beramu. Cakep. Aku. Mampir ke rumah Pak Penghulu. Cakep. Aku. Jika itu harapanmu, aku. Cakep. Sejak dulu aku setuju. Ini yang apa? Wah, iya. Nah. Tak jauh bawaan. Setuju nian. Nah. Oh. Aku kan melamar. Laju lah, laju. Laju, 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 laju. Bagus, bagus. Nak melamar. Iya. Belum diterima orang. Kami jadi. Ah, akur. Jadi. Makan ayam. Aku tu nak ke rumah ni lagi. Iya, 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 iya. Laju, laju, laju. Aku nak ke rumah ni tu. Nak padah. Oh, iya, akur padah. Mandi bagus sih. Oh, iya. Anu ngomong kok kuat. Aku, anu. Eh, kaki dia tu kamu. Ah, iya, dengar. Oh, kuat lah. Jadi aku nak ke rumah ini. Hari dia. Ya, kapan? Tengok keadaan dulu. Nak nyanyi dulu. Oh, iya, iya. Padan dulu apa? Padan dulu. Padan berdua dulu. Lagi pecah akor, aku ke rumah, lagi aku tu kapan lah sudah ke rumah. Minta saran dengan kamu-kamu tu. Kapan ni bagus sih? Akur lah apo mak mane kan, tak syarat dengan kamu tu. Men di kamu bagus, ya. Men di kamu tak bagus, tak apo-apo. No. Deh. No. Duduk lah, dah kamu. Hoi. Hoi. Neh. Gawe kamu itu. Ah, duduk je. Nah. Kito curhat. Ai, dah. Duduk pulang. 3 minggu tak tidur. Sambung. Duduknya lagu kau.